Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, alena tomatoa malebbitta, pakkangengngi syara'e ri Kecamatan Barbo. Dalam hal ini, tomatoa malebbitta, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Barbo, yang baru saja memberikan kata sambutannya yang sangat luar biasa. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, alena tomatoa malebbitta yang mewakili Danramil Kecamatan Barbo beserta dengan rombongan. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, alena tomatoa malebbitta, Bapak ataupun Ibu Kamtibmas Desa Samaelo yang hadir di tengah-tengah kita. Kilebbirie nennia kitanriangnge alebbirenna, kuetopa sipato rionreng paware parellau addampeng sokku, alena tomatoa malebbikeng, Bapak Kepala Desa Samaelo yang telah memberikan juga kata penyambutannya yang begitu hangat. Kilebbirie nennia kitanriangnge alebbirenna, kuetopa sipato rionreng paware parellau addampeng sokku, alena tomatoa malebbitta, Bapak Imam Desa Samaelo yang hadir di tengah-tengah kita. Ibu-ibu majelis taklim yang saya hormati dan saya muliakan, yang telah mempersembahkan suaranya yang begitu merdu. Makkotoparo paimeng sininna tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku, jamaah maulid yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang tidak sempat saya sebutkan namanya satu persatu. Yang jelas, insya Allah, mudah-mudahan engkaki koritu pada nalampir Puang Allahu Ta'ala umurta. Amin. Mamuare koritu pada engkaki napasehat Puang Allahu Ta'ala. Mamuare koritu simata engkaki manyameng kininnawa moloi atuo-tuongetta ri lebo'na iyewe wanua lino. Ibu, Ibu, sehat diki? Sehat-sehat muki? Bapakna sehat-sehat mua? De topa nalo mabbene. Kamaloni. Ibu, boleh saya awali dengan pantun? Boleh ya? Ya. Daun salam buah naga. Cakepnya kurang, ulangi. Daun salam buah naga. Yang jawab salam masuk surga. Amin. Amin. Bu, loki tama suruga? Loki? Loki tama makkokkoe atau manupi? Manupi di. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan fi ayatil ukhra, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ila akhir ayat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tomatoa mallebbikku, silessureng mallebbikku, jamaah maulid yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ripatarakkasi paimeng tanra pappoji nennia tanra asukkurukeng tenrigangkata ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nakarena sitongeng-tongenna tomatoa malebbikki yang hadir, luar biasa egana pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala yang hadir di dalam kehidupan kita. Luar biasa egana pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala, Bu. Luar biasa egana pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala, Puang, ri lalenna atuo-tuongetta. Nawerenni Puang Allahu Ta'ala kesehatan, nawerenni Puang Allahu Ta'ala kesempatan, nawerenni Puang Allahu Ta'ala nyameng kininnawa, nawerenni Puang Allahu Ta'ala warang-parang, nawerenni Puang Allahu Ta'ala pekerjaan yang sangat luar biasa, bahkan nawerenni Puang Allahu Ta'ala pangkat dan jabatan. Mancajini tu tanra, Bu, makkedae, sitongeng-tongenna iyatu Puang Allahu Ta'ala, ade tu nengka nallupaiki iyaro idi rupa tauwe. Puang Allahu Ta'ala tidak pernah lupa akan diri kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuli naengngerakki Puang Allahu Ta'ala. Akan tetapi yang menjadi persoalan besar, terkadang idi'mi rupa tauwe, idi'mi umma sellengnge, idi'mi ibu-ibu'e, idi'mi bapak-bapak'e, mabiasa takkalupa ri Puang Allahu Ta'ala. Sehingga apa yang terjadi? Maega silessuretta sehat watakkalena, akan tetapi kesehatan yang dia miliki bukannya mendekatkan dirinya kepada Allah, bahkan sebaliknya, harta yang ada di dalam genggamannya, dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napake waramparanna boto, napake waramparanna untuk menipu, napake waramparanna untuk bangga dan sombong di hadapan Allah, lebbi pi ri padanna rupa tau. Tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikki, yang kepada riamasei nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala, terutama kesehatatta, Bapak Ibu. Nasaba magai iyaro kesehatan yang ada dalam diri kita sekarang, de'gaga ko ritu mulle mangkei ellinna. Luar biasa pale tanrena iyatu pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala. Nawerengngi kesehatan, nasaba magai, iyatu idi rupa tauwe, iyapatu nompo pole ri lalenna atitta kaminang marilalengnge. Begitu berharganya yang namanya kesehatan. Narekko baja sangadie, engka nalasa ri lalenna watakkaleta, Pak. Engka nalasa ri lalenna watakkaleta, Bu. Inappaki tu mompo kesadaran ri lalenna atitta makkeda, "Oh, nyameng paha nyawana i Sitti." De'to gaga sa Sitti koe. Nyameng paha nyawana Sitti, nulle mupa jokka mammaulu ri pajekko. Nyameng paha nyawana Maulida, nulle mupa mpiccang allangsangeng taddua. Ade napada iya, bola mi bawang ruang, kamara mi bawang ruang, ripatitti pa utitti, ipakedo pa ukedo, nasaba malasani watakkaleku. Iyanatu passabareng mupa, makkedai to panritata, aga naseng to panritata, "As-sihhatu tajun, la yarahu illal marda." As-sihhatu tajun, kesehatan itu bagaikan mahkota ala ru'usil asihha, yang berada di atas kepalanya orang-orang yang sehat. La yarahu illal marda. Tak ada yang mampu melihat mahkota itu kecuali orang-orang yang terbaring sakit. Tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku, yang kepada riamasei nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Salawat nennia mappassalama ri ale malebbina pangulukeng Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barakkana salawatta, insyaallah napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala acarata yessoe. Purai kajajiang ibu bapak ri pallawangenna pangulutta Nabi Musa alaihissalam sibawa ale malebbina Puang Allahu Ta'ala. Nasaba iyatu pangulutta Nabi Isa diberikan mukjizat dari Allah, dia mampu berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Aga naseng Puang Allahu Ta'ala, "Ya Musa, eh Musa, maelokko ga mareppe ri iya Musa? Na iya areppesemmu ri iya Musa, masero reppepi pakkitae na iya matae. Na iya areppesemmu ri iya Musa, masero reppepi ada-adae na iya timue. Na iya areppesemmu ri iya Musa, masero reppepi docculie na iya parengkalingae." Aga naseng pangulutta Nabi Musa, Buppa? Makkeda pangulutta Nabi Musa, "Ya Allah, siapakah hambamu yang tidak ingin dekat denganmu, ya Allah? Tentu aku mau, ya Allah." Aga naseng Puang Allahu Ta'ala, "Eh Musa, narekko maelokko mareppe ri iya, engka laloko koritu pabbiasa alemu massalawa ri toripojikku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Dan itu adalah tujuan kita berkumpul pada hari ini, memperingati peringatan Nabi besar, Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teman-teman lebbiku, saudara-saudara malebbiku, yang kepada masih nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Ibu, Ibu, samanna cakkeruddu riwengkalinga, de topa. Iya, Ibu. Idi upakkelo iye tangassoe. Siaga kira-kira ittana maccarama cinampe? 2 jam. Dulle mua. Dulle mua narapi tette 4. Dulle. Oh ya, dulle. Kalisu. Manyameng kitu kampong takko mebu. Nulle menre ni di bolata, manre tellota, manre sokkota, ya kamu patagala-gala di pallawangengnge. Ya. Saya berasal dari Kecamatan Tellu Siatteng, Ibu, Pak. Teman-teman lebbiku nennia saudara malebbiku yang kepada masih Puang Allah Ta'ala, insya Allah ada kominta, Bu, Pak. Yang jelas, ahadreketta ri lalenna iya wessu, iya wettue, iya wessoe memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka koritu barakka wedding ripuliang lisu ri bolata. Engka koritu paddisseng iya weddingnge tattambai paddissengetta sehingga engkaki pede mareppe ri Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan ahadreketta iya wessoe engka koritu hikmah, engka barakka wedding riala untuk moloi atuo-tuongetta ri lebo'na iyawe lino. Barakka aga iyaro, teman-teman lebbiku engka hadir, barakka pole tega? Barakka pole kori Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita peringati maulidnya pada hari ini. Mompo seddi pakkutana, Buppa, makkedae aga we sitongeng-tongenna riasengnge barakka yang kita selalu gaung-gaungkan narekko mammuluki, tale ye barakka, tale ye barakka, aga we sitongeng-tongenna riaseng barakka? Makkeda to panritata, aga naseng to panritata, al barakah huwa. Na iya riasengnge barakka, iyanaritu riasengnge barakka iyanaritu deceng cedde'e. Aga riaseng deceng cedde, bettuanna ada iyatu idi ibu-ibu e. Narekko engka jama-jamatta, engka deceng namoni cedde ri lalenna iyaro jama-jamatta, tapattarui tu jama-jamatta, nasaba jama-jamatta mabbarakka. Iyaro idi bapak-bapak e, apaggalungnge, narekko iyaro jama-jamatta aggalungeng, barakka, engka barakka ri lalenna, tajama matteru iyatu, nasaba magai, engka decenna, engka barakka nataro Puang Allahu Ta'ala. Tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku, yang kepada rimasei nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku yang hadir. Iya essoe engkaki peringatiwi maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aga bettuanna? Makkedae, mudah-mudahan engkaki koritu simata maccueri salompena Nabitta. Nasaba magai, di dalam satu riwayat dikatakan, makkedae iyatu Nabitta adekko ritu ripenonno ri lebonna iyawe lino, sangadinna iyanaritu untuk menyempurnakan akhlak. Untuk pakessingiwi ampe-ampe kedona rupa tauwe. Na maga iyaro ampe-ampe kedona rupa tauwe melo ripakessingi? Nasaba irita keadaannya makkokkoe, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mappatang kering-kering. Mappatang kering-kering keadaannya makkokkoe. Luar biasa cobaanna lino, teman-teman lebih yang hadir. Maega makkokkoe anak-anak yang engka madoraka ri to dua pajajianna. Maega to matua, adekko ritu bertanggung jawab ri anak-anakna. Maega guru makkokkoe, engkekko ritu simata madoraka sibawa anak guruna karena dia melakukan maksiat. Maega makkokkoe teman-teman lebih yang hadir. Mega makkokkoe masyarakat, mega rakyat makkokkoe nangga entengi to mapparentana. Mega to to mapparenta engka gau bawangi masyarakatna. Mappatang kering-kering keadaannya makkokkoe. Magi nakkoro teman-teman lebih yang hadir. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Nasaba memang atuo-tuongetta ri lebo'na iyawe lino majeppu tengngengke ko ritu sangadinna atuo-tuongeng mappakalonto-lonto. Atuo-tuongeng mappasiboko-bokoreng. Atuo-tuongeng mappasisala-sala. Atuo-tuongeng iya engke mappasibacci-bacci. Teman-teman malebbiku, nennia saudara-saudara malebbiku yang kepada masih Allahu Ta'ala. Maka tampillah seorang rasul dan nabi. Siapakah itu? Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita selalu dituntut untuk meneladani beliau. Mompo seddi pakkutana, Bu. Makkedai, niga sitongeng-tongenna iyaro riasengnge Muhammad? Irisseng manenni. Makkedai, Muhammad, iya, bapakna adalah Abdullah. Mamanya adalah Siti Aminah. Isseng manenni. Iya. Mompo seddi pakkutana, makkeda iyaro Abdullah, wettunna biasa to magaga memang kedona. Magaga memang ampe kedona. Latona Nabitta Abdul Muttalib magaga metto kedona. Magaga metto ampe kedona. Sehingga dia bisa melahirkan generasi yang sangat luar biasa. Massebbu tonni labo'e, kita masih memperingati maulidnya sampai hari ini. Teman-teman malebbiku nennia saudara malebbiku yang hadir. Yaitu Abdullah, Bu, Pak, nenena Nabitta Abdul Muttalib adalah seorang tokoh, adalah salah seorang tokoh diplomator. Aga bettuanna aga riaseng diplomator? Narekko engka ri kampongnge, narekko engka ri pajekko, seddi tokoh, dan tokoh itu selalu didatangi oleh masyarakat, yonroi makkutana, yonroi untuk selesaikan masalah, maka dia adalah diplomator. Mappakkomotoro pangulutta Abdul Muttalib. Narekko engka masalah ri tanah Makkah, engka masalah di bangsa Arab e, sisala-sala bangsa Arab Quraisy e, majeppu tampillah Abdul Muttalib untuk menyelesaikan itu. Kemudian teman-teman lebih yang hadir, ambona Nabitta Abdullah, wettunna kallolo, Bu, iyatu Abdullah luar biasa. Ampe kedona, ade'na maelo manre narekko tennia anu hallala. Narekko anu harang de'gaga pattujunna pertama ri lalenna babuana. Nasaba mage napahang makkedae anu harang tama ri lalenna bua-buae, majeppu de'gaga pabbissana sangadinna api neraka paccalla'na Puang Allahu Ta'ala. Dan itu sangat berdampak di dalam kehidupan kita. Narekko anu harang simata yanre, anu harang panrengeng wijatta, maka itu akan berdampak negatif ri lalenna atuo-tuongetta nennia atuo-tuongenna wija-wijatta. Pangulutta Abdullah, teman-teman lebih yang hadir, wettunna kallolo de'na melo mita anu harang, ade'na melo mita elektro cadoleng-doleng, de'ni gaga ketu. Iye. Pangulutta Abdullah masiji manakkattai, masiji nanruang. Iye. Dia selalu memperingatkan kepada pemuda-pemuda yang lainnya untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wettunna kallolo itu Pangulutta Abdullah, luar biasa garettana, Bu. Luar biasa garettana. Koloki mitai garettana Abdullah, tangnga bawani pakkaua. Luar biasa, kurang lebih. Nah, Pangulutta Abdullah luar biasa garettana, maga garettana ro Pangulutta Abdullah. Wettunna kallolo Pangulutta Abdullah narekko engka anak dara mitai, engka anak dara tangngai, metto maneng ri lalenna atinna, aga to atinna iyaro anak darae. Makkeda, "E Puang, tennapodo iya napumene Abdullah." Luar biasa gerettana. Akan tetapi, teman-teman lebih yang hadir, Abdullah seorang pemuda yang sangat luar biasa, tidak sembarang memilih jodoh. De'na sembarang narekko maelo ko ritu mabbene, iyanaro napake to riolota makkokkoe. Magi to riolota narekko nasapparangngi ana' appona abbeneng, ade'na sembarang, nacuccu masi, niga wija, maga-aga iyaro wijanna, engka moga teppe ri lalenna atinna, engka moga tauna ri Puang Allahu Ta'ala, malebbi muaga, de' toga namakassara, de' toga namatempo, mappakkoro to matellebbi yang hadir, iya to pangulutta Abdul Muttalib, melo napabbene anakna. Maka tampillah Sitti Aminah, indo'na Nabitta, wettunna anak dara luar biasa cantikna. Pangulutta Aminah, iye, makkunrai matanre siri, makkunrai simata najagai alena pole ri anu harangnge. Iye. Maka apa yang terjadi, Bapak Ibu? Dari pernikahan Abdullah dan Aminah, seddi kallolo, mitau ri anu harangnge, mitau ri Puang Allahu Ta'ala, dia selalu menjaga dirinya dari haram, bertemu dengan seorang wanita yang selalu menjaga diri, maka lahirlah seorang anak yang kita peringati maulidnya pada hari ini, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teman-teman lebihku, nennia saudara lebih yang hadir. Jadi hikmah yang pertama kita dapatkan pada hari ini, makkedai, narekko maeloki lolongeng wija-wija, wija-wija yang engkae sikkiri biritta madeceng to dua pajajianna. Tennia wija mappakasiri-siri, tennia wija-wija pakasiri to dua pajajianna, tennia wija-wija narkoba, generasi narkoba, tennia wija-wija yang ngelem, tennia wija-wija yang pemabuk, maka contohlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idi jolo indo'e makkokkoe, idi jolo ambo'e makkokkoe, padecengiwi ampe kedota. Nasaba mage buppa, agi-agi pangkauketta idi makkokkoe kalloloe, agi-agi pangkauketta idi tomatoe makkokkoe, mappakkotoro matu pangkaukenna anatta ri to duae pajajianna. Teman-teman lebihku nennia saudara malebbikku yang kepada riamasei nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Kemudian yang kedua, hikmah yang kedua, teman-teman lebih yang kehadir. Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam sejarah dicatatkan 63 tahun umurnya. 60 tahun umurna Nabitta. Di dalam sejarah dicatat bahwa Nabitta 63 tahun umurna, dua bawa lasana, nennia wekka dua to bawa malasa. Tentu engka nataro koro rahasia. Nabitta 63 taung umuruna, dua bawa lasana. Aga ro lasana Nabitta? Narekko de'na mapeddi-peddi ulunna, mekke-ekke, iyaro bawa lasana Nabitta. Coba kembalikan di dalam kehidupan kita sekarang, palisu dari atau tengetta ini makkokkoe buppa. Siaga umurutta makkokkoe? 40 tahun, 50 tahun, tanette memang aleta. Siagani lasa makkapoja ri lalenna watakkaleta. Mapeddini cekkongnge, mapeddini pokke'e, metta-kettani uttue, ye, menre'ni asam uratte, peddini atie. Ye, napo bahaya atie. Ye. Coba mompo seddi pakkutana, manengka Nabitta umurunna 60 taung, dua balasana. Ye. Tomatoa malebbiku, saudara malebbiku yang kali ini bisa kita amalkan. Nabitta jarang malasa nasaba iyaro Nabitta yang pertama, dia selalu menjaga pola makan. Ya, Nabitta toli nataro anrena, Bu. Aga naseng Nabitta, "Nahnu qaumin la na'kulu hatta naju'a." Kami adalah kaum yang tidak makan sebelum kami lapar. Dan kami berhenti makan sebelum kami kenyang. Jadi, iya to Nabitta, iya to Nabitta, iyapa nanre narekko malupui. Iya, narekko manre Nabitta, de'pa namasso napajaini. Ibu, Ibu, mappakkamoro carata manre. Nape pertama sisalani. Iya. Iyapa, de'pa namalupu manreni. Sakalina manre capaja. Iyaro diaseng manre batitong. Ada aseng manre batitong. Oh, sininna nanre nananre maneng. Sehingga purani kejadian, Bu, aga kejadian? Pole mammulu. Pole mammulu. Engka male nawiccang, lettu di bolana, langsung nanre maneng iyaro malena. Nanreni tellona, siattellona pitu, nanreni sokkona, nanreni burasanna, nanreni kampalona, engka beppana nanre topa. Sekalinna pura nanre, tappa pingsangi jolona lakkainna. Wettunna pingsang, iye. Makkedana lakkainna, "Eh, emma, otona, otona ma'na, he." Aga naseng, de nakedo. Makkeda, "Mate kapa naseng benekku, iya maneng ke de nakedo." Nolli bali bolai. Bali bola, tulungi ka naseng jolo, magai. "Mate kapa naseng kasi benekku, de nakedo-kedo." Turu bali bolana, dipakedo-kedo di bali bolana, de nakedo. Iye. Makkeda bolana, bali bolana, "Mate tega kapa naseng beneta, Pak, de ta nakedo-kedo." Olli naseng gatti dottero e. Sekalinna dolli dottero e, Bu. Diparessa di dottero e, purana diparessa di dottero e, macawa-cawa dottero e. Makkedani lakkainna, "Manengka macawa-cawa ki dottero na mate benekku?" Aga naseng dottero e, "Pak, tennangki we, aja tarampa. Iya naseng beneta sitongeng-tongenna de'pa namate." Magi pole dottero? Ada nulle pasirapi nyawana nataro esso. Esso ladde. Nah, teman-teman lebih nennia selesai lebih yang hadir. Ya, jadi pola makan itu perlu kita jaga. Yaitu passabareng Nabitta, jarangngi malasa. Nasaba Nabitta, dia selalu mengamalkan puasa. Mabiasa Nabitta mappuasa Senin dan Kamis. Narekko de'gaga nisseng manre Nabitta mappapajanna, maka dia langsung berniat untuk puasa. Natoro anrena Nabitta. Nasaba magi teman-teman lebih yang hadir. Dalam ilmu kedokteran, makkedai, iyaro buah-buahna rupa tau mabeccu'mi. Iye, hanya diperuntukkan sepertiga untuk makanan, sepertiga untuk minuman, dan sepertiga untuk udara. Tania untuk nanre maneng. Dan apa yang kita konsumsi itu sebenarnya adalah sumber penyakit. Aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Al aslu fidda al batnun." Assalenna iyatu lasae appole kori di babuae. Bettuanna ada, agi-agi mabiasa yanre, mabiasa ketu mompo lasae, sicoco ni keadaangnge. Bakka makkeda, narekko pura manre biasa tauwe konro, pura manre ulu bembe, tappa menre kolesterolna. Pura manre canggoreng, tiba-tiba menre asam uratna. Betul kata Rasul, "Al aslu fidda al batnun." Assalenna iyatu lasae, apa yang kita konsumsi dan kita masukkan di dalam perut kita. Jadi yang pertama, teman lebih yang hadir, Nabi itu sehat, nasaba iyaro Nabitta, dia selalu menjaga pola makan. Kemudian yang kedua, Nabitta iyatu sehat sampai umur 63 tahun. Nasaba iyatu Nabitta selalu membaca Al-Quran. Ibu, biasa maki mangaji? Biasa. Iya, ko sehat ki biasa mau mangaji? Biasa. Nasaba biasa iruntu, Bu, iyapa nangaji ko malasai. Iye, iyapa nasappa pajjappi ko malasai. Ko sehat, ga parengngerang ki ko maccanne-canne. Iye. Nabi, teman-teman lebih yang hadir, surona Allah Ta'ala, Rasulullah, dia selalu membaca Al-Quran. Apakah dia sakit atau sehat, Rasulullah selalu mengamalkan Al-Quran. Teman-teman lebih nennia, saudara-saudara malebbiku, ya kepada masa nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Kemudian selanjutnya, yaitu Nabitta sehat, nasaba iyatu Nabitta gemar sedekah. Napuja massedekah Nabitta. Iya, massedekah aga apa yang dia miliki. Narekko engka ri sesena Nabitta anre, apakah itu sepotong roti dan ada yang membutuhkan, maka Nabi memberikan roti itu dan dia yang berpuasa. Nabitta sallallahu alaihi wasallam gemar untuk bersedekah, sampai-sampai surona Allah Ta'ala narekko moto di ele-kele'e, biasa natanai bainena, aga natanangi bainena, makkeda, "Apa lagi yang bisa kita sedekahkan di situ, wahai istriku? Engka mako wedding sedekah?" Nah, teman-teman lebih kurang dia saudara malebbiku. Yang kepada masih nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Apa hubungannya sedekah dengan kesehatan? Aga hubunganna iyaro passedekkae sibawa lasae? Iya. Narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, aga naseng Nabitta? Makkeda Nabitta, "Cobalah terapi penyakitmu dengan sedekah. Dawu mardakum bis sedekah." Urai lasamu, urai to malasamu. Jadi ibu bapak, narekko engka di bolata tau malasa, malasa indotta, malasa bapakta, malasa beneta, malasa anakta, purani dipaccanne mabbura, Pura ditilik dottoro'e, tidak ada perubahan. Coba kita terapi dengan sedekah. Dawu mardakum bissadaqah. Bagaimana caranya, teman-teman yang hadir? Kita bersedekah, apalagi narekko esso Juma'i, di situ paling natarima Puang Allahu Ta'ala, nasaba magai hari Jumat itu adalah pangulunna yang mana nasoi, sehingga muncullah istilah sedekah Jumat. Coba kita terapi dengan sedekah penyakit Abu Pak. Dan banyak yang disembuhkan, maega ripassau lasana, nasaba dia gemar bersedekah. Teman-teman lebihku nennia saudara-saudara malebbiki, jaga pada masih nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Yang terakhir, Nabitta jarang malasa, nasaba iyatu Nabitta de'gaga lasa ati ri lalenna atinna. Nabitta de'gaga lasa ati ri lalenna atinna. Dalam sejarah dicatatkan, makkeda iyatu Nabitta nalebbireng alena dipeddirang ati daripada alena peddirang ati padanna rupa tau. Nalebbireng Nabitta alena dicarita boko daripada alena carita boko i tau laingnge. Nabitta alena mittuli digau bawang dan tidak pernah membalas untuk melakukan apa yang diperlakukan pada orang yang sama. De' napuji Nabitta membalas dendam, Pak. Ibu, biasa ki magosip? Biasa tokki digosip? Iya. Engkutana Ibu, biasa ki digosip? Biasa, Ustaz. Tapi biasa tokki magosip? Biasa to, dalam mana tu? Iya. Nasaba magai, mabiasa iyatu ibu-ibu e narekko engka carita jata, kita selalu berinisiatif, pekkogi carana, iyaro to carita jaki, dicarita to jana. Satu sama. Ya, Ibu. Narekko engka carita jata, Bu, jangan marah. Aja tamacai. Iya. Paccinno-cinnongeng atitta, nasaba magai. Iya. Narekko engka tau carita jata, yakin dan percaya, lolo ikko ritu palapenna malaika'e, aga nacata, iyanaritu amalan-amalan transferan dari orang-orang yang menceritakan keburukan kita. Pappada tu narekko tappa engka pulsa tama di HP tadi, ada dissengi pole tega pongenna, pole ko mabiasa maggosip carita jata. Ibu, narekko engka carita jata, aja tamacai. Aga pole Pak Ustaz, jokka bawani di pasa apala. Aga karo dipegau, alliki utti siseppe, na inappa disanggara. Pura disanggara, tebburangi kopi maccandu, na inappa ditirangi tau mabiasa carita bokoki. Kamu anre he, supaya malessi-lessi ko maccarita. Narekko pura dipanre sanggara mupa, pura dipinung kopi, nacerita boko mupi jamunrinna, aja namusalai, losi tu manre sanggara, jokka siki mellingang utti. Nah, teman-teman nennia silessureng malebbiku, yang kepada masih ri Puang Allahu Ta'ala. Terakhir saya sampaikan, Nabitta sallallahu alaihi wasallam lahir hari Senin. Ya. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kenapa dikatakan tahun gajah? Nasaba pada saat itu ada seorang raja yang bernama Raja Abraha ingin menghancurkan Ka'bah dan mengendarai kendaraan gajah. Dikatakanlah tahun gajah. Engka makkeda 12 Rabiul Awal, engka pendapat 4 Rabiul Awal, 8 Rabiul Awal, 2 Rabiul Awal, 10 Rabiul Awal. Akan tetapi pendapat yang paling akurat ada dengan Nabitta hari Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kemudian yang kedua, Nabitta sallallahu alaihi wasallam meninggal, mate surona Allah Ta'ala surat Senin. Tanggal berapa? Tanggal 12, hari yang sama dan tanggal yang sama, bulan yang sama, tahun yang berbeda. Nabitta mate assona Senin, 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah. Apa hikmah dari ini, teman-teman lebih yang kehadir? Makanya Nabitta jaji assona Senin, meninggal hari Senin. Magi nakkoro? Coba perhatikan kehidupan kita, Bapak Ibu. Iyanatu passabareng iya to toriolota. Narekko jokkai cellengi to malasana, naruntu'i to malasana masero lasa, mabiasa natanai anakna, natanai padimonrinna, esso aga naseng najaji bapakmu? Iya, nasaba magai? Nasaba iya tu Nabitta, itu tu toriolota, makkita ri Nabitta, Nabi lahir hari Senin dan meninggal hari Senin. Jadi kemungkinan besar hari orang yang lahir hari Sabtu kemungkinan besar akan kembali kepada Allah pada hari yang sama. Teman-teman lebihku nennia saudara-saudara lebihku yang kepada masih nennia ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Ero essona Seneng, tomatoa malebbi yang hadir. Ini penutup. Essona Seneng, Nabitta wettunna massempajang subuh, Nabi tidak sempat hadir untuk mengimami makmumnya. De nasempa Nabitta mappasempajang, nasaba magai, masero lasai. Ye. Purana Pak Bilal nataja Nabitta, Nabi tak kunjung datang. Nakkutana, tegi surona Allah Ta'ala. Maka tiba-tiba ada berita pole ko bolana Nabitta, makkeda assempajang no naseng, nasaba de nasempa surona Allah Ta'ala untuk memimpin salat berjamaah. Pangulutta Bilal terri tasengnge-sengnge. Magi tasengnge-sengnge pangulutta Bilal? Nasaba napahanni makkeda surona Allah Ta'ala masero lasani. Alena Nabitta nrewe ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Terri pangulutta Bilal. Makkedana Nabitta, suroni naseng Abu Bakar untuk memimpin salat berjamaah. Maka wettu ero, tomatoa malebbi yang hadir, massempajang manenni to masijie dan Abu Bakar sebagai imam. Purana massempajang tauwe, jamaah ri masijie jokka ri bolana Nabitta. Lokka nala Nabitta nalema-lemai. Nainappa natiwi jokka ri masijie, memberikan kesempatan untuk berceramah, memberikan kesempatan untuk memberikan pesan wasiat. Maccaramani Nabitta, tomatoa malebbi yang hadir. Purana maccarama, lisu pemeng ri Nabitta, lisu pemeng ri bolana. Di situlah diperintahkan empat malaikat oleh Allah. Eppa malaikat diperintah langsung pole ri Puang Allahu Ta'ala. Malaikat nigaro? Yang pertama, malaikat Jibril. Kedua, Israfil. Ketiga, Mikail. Dan keempat, malaikat Izrail. Keempat diperintah oleh Allah, "Wahai malaikatku, nonno naseng mujempui nyawana suroku, to ripojikku, jemput dia dengan kasih sayang. Nennia aja lalo naseng langsung mucabu nyawana, narekko de napalabekko." Tomatoa malebbikku nennia saudara malebbikku yang kepada masih Allahu Ta'ala. Wettunna mambai rompai malaikat, hanya satu malaikat yang sampai ke rumahnya Rasulullah. Ketiga malaikat itu termasuk Jibril, masih singgah di langit yang pertama. Makketto-ketto ni malaikat Izrail. Dia menyerupai sebagai manusia, pappada-pada rupa tauwe. Makketto-ketto tangngana surona Allah Ta'ala. "Assalamualaikum." Dibalaslah salam itu oleh Sayyidina Fatimah. "Waalaikumsalam." Nabukkai tangnge, naitana Pangulutta Fatimah iyaro malaikat Izrail. Tokko bulu-bulunna Pangulutta Fatimah. Ade nengka nita tau mappakkoro tappana. Tomatoa malebbikku nennia saudara malebbikku yang hadir. Aga naseng Pangulutta Fatimah? "Wahai tamuku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sakit parah. Ade nasempat tarima tamu, maka kembalilah ke rumahmu." Natutui tangnge Pangulutta Fatimah, tama pemeng Pangulutta Fatimah, tiba-tiba makkettoi pemeng, "Assalamualaikum." Dibukakan tangan orang yang sama. Masero lasa naseng surona Allah Ta'ala. Dia tidak sempat untuk menerima tamu. Taddampengekka maraja, lisuni naseng jolo di bolata. Ditutuka pemeng, tamai Fatimah ri seddena ambo'na, ri seddena Nabitta, makketto-ketto pemeng malaikat Izrail. Melo tetto pemeng Fatimah, dia langsung ditegur oleh Rasulullah, "Wahai anakku Fatimah, apakah engkau tahu siapa gerangan yang ada di balik pintu itu? Mupaham ga, Fatimah, niga iyaro engka di saliwenna tangnge? Niga memang iyaro surona Allah Ta'ala?" Na Fatimah, pahangi, nak, pahangi. Orang yang ada di balik pintu itu bukanlah manusia biasa. Yang ada di balik pintu itu adalah malakul maut, malaikat Izrail yang sudah bersiap untuk menjemput nyawaku, wahai anakku. Tomatoa malebbikku nennia saudara malebbikku yang hadir. Pangulutta Fatimah langsung terri. Terri tasengnge-sengnge. Nasaba magai, napahang makkeda, alena Nabitta nrewe pammasena surona Allah Ta'ala. Makkedai surona Allah Ta'ala, "Wahai Fatimah, persilahkanlah malakul maut untuk masuk ke dalam rumah, karena dia diberi tugas oleh Allah untuk mencabut nyawaku." Tomatoa malebbikku, silessureng malebbikku yang kepada dia masih, nennia ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Tamani malaikat Izrail. Tudang ri seddena Nabitta. Aga naseng Nabitta, "Izrail, aga kattamu jokka mai?" Aga naseng Izrail, "Surona Allah Ta'ala, dua kattaku. Yang pertama, saya ingin silaturahim denganmu. Yang kedua, nasuroka Puang Allah Ta'ala reddu'ni nyawamu narekko dipalebbu maka." Mappermisi itu malaikat Izrail, Bu, Pak. Benengnge padaki Nabitta, dipappiliki, loka reddu nyawamu narekko dipalebbu Makkah, aga kira-kira jawabatta, Bu? Jasana yolo. Malah mabbada jello ka bali bolangnge. Inaro jolo bali bola, we, liwa kenasa mati tentang bali. Inaro jolo bali bola macabu nyawana, we. Esso-esso lecce sappo. Nah, teman-teman lebih nennia silessureng malebbiku. Yang kepada dari masa nennia dipakkalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Maka makkutana Nabitta, "Eh Israil, tegi naseng monro mutaro Jibril? Kenapa dia tidak belum sampai ke sini?" Aga naseng Israil, "Jibril masih ada di langit pertama." Olira kami nonno, nonno manenni malaika itu teman-teman lebih yang kehadir. Wettunna Jibril naita Nabitta rireddu nyawana. Pangulutta Jibril natutui matanna, sehingga ditegurlah oleh Rasulullah. Aga naseng Nabitta, "Eh Jibril, kenapa engkau menutup wajahmu untuk memandangku dalam keadaan sakaratul maut? Manengka naseng mututu rupamu, eh Jibril? Bukankah selama ini berapa tahun kita bersama, engkau mengantarkan wahyu kepada saya, engkau selalu tersenyum kepada saya, engkau selalu menatap wajah saya. Kenapa pada hari ini, Jibril, engkau memalingkan mukamu dari mukaku, wahai Jibril?" Aga naseng Jibril, "Ya Rasulullah, siapa yang tega? Niga nakasi mulle perengi tangnga istori pojinna, surona Allah Ta'ala, surona yang manenna rupa te malaika nennia nabie. Akka dalam keadaan sakarat, siapa yang niga namulle perengi, wahai Rasulullah?" Teman-teman lebihku nennia silessureng malebbiku yang kepada masih nennia ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Wettunna rigette nyawana yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abbembeng iwena Nabitta, bembeng iwena Nabitta. Aga naseng Nabitta, "Eh Israil, temmaka pale peddi narekko maeloi massarang nyawae nennia tubue. Peddi pale Jibril, peddi pale Israil, narekko meloni mate tauwe. Peddi pale Israil, narekko iredduni nyawana tauwe, peddi pale Israil." Aga naseng Israil, "Ya Rasulullah, padahal saya sudah melakukan dengan penuh kelembutan. Saya mencabut nyawamu, ya Rasulullah, dengan penuh cinta dan kasih sayang." "Ya Jibril, eh Israil, engkau mencabut nyawaku dengan kasih sayang?" "Iya, ya Rasulullah." "Kenapa masih terasa sakitnya, ya Israil? Manengka mapeddi mupa, eh Israil? Jadi ummaku naseng matu narekko meloni mate mappakkotoro peneddingi. Mapeddi itu narasakang Israil." Aga naseng Israil, "Lebih pedih lagi, lebih peddina narekko ummamu maelo nrewe ri pammasena, na maelo ritu massarang nyawana nennia tubunna, lebih peddina." Aga naseng Nabitta muppa, makkeda Nabitta, "Israil, kalau umatku merasakan hal yang sama, bahkan lebih mapeddi pi maelo massarang nyawana nennia tubunna, berikan kesempatan kepada saya saat ini, wahai Israil. Alangkah kesempatan untuk meminta kepada Allah." "Apa itu, ya Rasulullah?" "Iya panaseng makkokkoe Israil, peneddingi peddi'na, rasakengi peddi'na narekko maeloi mate iyaro ummakku." Coba bayangkan, teman-teman lebihku, silessureng malebbiku yang hadir. Begitu cintanya Rasul kepada kita. Namo sakaratul maut, dia pertaruhkan nyawana. Alena metto rasakan, teman-teman lebihku yang hadir. Teman-teman lebihku nennia silessureng malebbiku yang hadir. Terakhir sekali, Nabitta wettunna ireddu nyawana, bembeng iwena. Ri wettunna panassara nyawana nennia tubunna, dia sempat berpesan. Mappasengngi Nabitta, aga pesanna? "Ummati, ummati. Wahai Jibril, wahai Israil, narekko mate na matu magani ro kasi ummakku, magani kasi to bareboe, magani kasi to pajekkoe, engka mega matu sibawaka tama ri lalenna surugamu, ya Puang, ya Allah, engka mega tama sibawa surona Allah Ta'ala." Aga naseng Puang Allahu Ta'ala, "Sampaikan kepada Rasulku. Jibril, sampaikan kepada Rasulku." Makkeda narekko iyaro umma'na engkami maccinrolai salompena Rasulullah, salompena Nabitta, nacceri parentana Puang Allahu Ta'ala, musti sibawako umma'mu tama ri lalenna surga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Tennanni perasaanna Nabitta. Yang kedua pasanna Nabitta, "As-shalah, as-shalah, as-shalah." Narekko mate na matu, eh Jibril, mate na matu Israil, magaga iyaro to bareboe, magaga kasi ro ummakku, engka miga ko ritu mannennungeng sempajanna yarega na de. De to na sempajang pettu-pettu, de to na cule-cule sempajangnge, de to na massempajang elo-elona mi bappegau sempajangnge. Nasaba magi, Bu, Pak, irita kedangnge makkokkoe, Maega kasi silessuretta capa-capa riasengnge sempajang lima wettu. Aga bettuanna, terkadang massempajang loroi de' si nassempajang assara, massempajang assara si de' si nassempajang subuh, de' si nassempajang mangaribi, elo-elona pegau'i sempajangnge. Narekko sempai melo massempajang, massempajangngi. Narekko de' nasempa, de' nassempajang. Tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku. Dan ini yang dikhawatirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pesan Nabi yang terakhir, "An-nisa, an-nisa." Narekko mate na matu Jibril, maga kasi keadaanna makkunraie. Idi ibu nanawa-nawai Nabitta. Dia mengkhawatirkan kaum perempuan. Nasaba magai, sebelum Nabi lahir, ri wettu de'napa naengka Nabitta, de'pi gaga agama sellengnge, keadaanna makkunrai wettu ero mappatang kering-kering. Narekko engka makkunrai jaji, irita tappa makkunrai tanpa ditanya orang tuanya, dia langsung dikubur hidup-hidup. Ade toga matu, Jibril, narekko mate na matu, lisu pemeng zaman jahiliyah, ade toga ero makkunrai matu mappakasiri-siri, ade toga makkunrai matu nabalu alena, ade toga makkunrai matu nacapa-capa lakkainna, ade toga makkunrai ero matu madoraka ri lakkainna, madoraka ri Puang Allahu Ta'ala. Ini yang dikhawatirkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang kepada riamasei nennia ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala. Wita jakku kurang lebih 45 menit. Narimakkuannanaro tomatoa malebbiku yang hadir, banyak sebenarnya yang bisa kita sampaikan dalam bingkai hikmah Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi, waktu yang membatasi kita. Jadi sebagai kesimpulan, makkedai pada laoni mai pabiasa aleta baca salawat, massalawa ri Nabitta. Yang kedua, pada laoni mai didik madecengi anakta, pakessingi ampe kedona anakta, addibu auladakum wa hassinu akhlaqahum. Didik madeceng-deceng tongengi anakta, nainappa dipadecengi ampe-ampena. Yang ketiga, teman-teman lebih yang kehadir, mari kita senantiasa gemar bersedekah. Mari kita senantiasa engkaki koritu matoro yanreta. Pada laoni mai simata jagai aleta pole ri sere atie, pole ri lasa-lasa atie, epurue peddi atie, nennia lasa-lasa ati laingnge. Dan terakhir, pada laoni mai makkattani massai pasenna Nabitta. Kita selaku umatnya, nakhawatirkangngi Nabitta, engka maki gettama ri lalenna suruga yarega na de. Najamin Nabitta, narekko makkacue makere Nabitta, insya Allah sibawaki Nabitta tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Kemudian, padecengi sempajatta bupa. Madeceng sempajatta ibu e, madeceng sempajatta bapak e, taita si anak-anakta. Makasi magaga sempajang anakta. Nasaba magai pasti dipertanggungjawabkan ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, anak-anakta dan istri kita. Dan terakhir, ero idi makkunraie, pada laoni mai engkaki patanrei siritta, maraja sirikki ri Puang Allahu Ta'ala, maraja sirikki ri padatta rupa tau. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Saya akhiri dengan ucapan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.